Oh, hello, ka YouTube channel na ve ho jouse nabonchauvin sun pha. Tuni chun, jan hi chun, kei hin jan pon ho jouse ka sop theng set in, tuni vang chu bol ding umlou jeh in, ka nao Rebecca te in a kholai leng in ka che nei le, ka lungthim a hin ka kipapi ti ding ham, nopmo kasa ti ding ham na, nupi khat ahung in thil ahung ju in na, ka nao koma hin. Ka nao vang chu ama deichat chi hipoi, nao keu moja kiti ho tabang lukhu kisa ho ahin na. Ama vang chu, ama thil ju ho chu ka nao in aman thei khat cha um poi, ahivangin khankhu in, geu chi kiti ding ham, tul thehna ho khat ala nei le na. Cha chun, nagoh kipho jong ka dei e, ka ducha e, atin na. Cha chun ka nao jong hin agel in nei le. Mihem vang hi Pathen in nei ahile hin mi khotona jong anei teitei dan ahin na. Ka nao hi jeh a ka phatsei hipon, mi akah khat in, iti kisei ding ham, mi vaicha mi genthei ho, a in a hung lutsah lou jong um, ahilou a le imacha pelou a, adei ngaisei jong le, ni khat don lou jong um in na. Tuni chun, chinga hi akipho ahin na, chinga kipho hi ka duchai ti chun ka nao in jong ame kham dia pi in na. Manu man tamtah a cho ahin, khatvei a kei ju mama chu ahin. Ahile cha nga go ka pi chai in, ka nao jong chun aman na ding um pon ahivangin tul thehna hi, tul thehna hi nan vetsah vinge ka de. Ti tul thehna jong hi aman chah na ding umlou ahi jeh chu, in hi namu soh kei u hin tiles ahin na. Ahivang khankhu a lahpi in ahile. Hei, tutan in kul kit e. Alahpi in ahile, sum api chai hin, 80 he tin, 80 api chai hin, ahung nung kit in, bedsheet ka nei poi tin na. Ka nao in jong, houin ka in ding pon ve tin, ka nao hi pon ve hi atam neilou dan ahi, ama gal jam ahin na. Ahop chai gam ahitan, bedsheet jong ka nei poi tin, ka nao hin bedsheet atheng sat, ahoisel ni hi apen ahile. Chu quilt blanket apa khat na jong apen ahile, ama jong kipah mama jing in, chutabang thil hi ivet ahile, Pathen in jong ihou toh kitoh ahi na, chi hi, kei hiti tia kahung a le, in nei lutsah poi ti ho vel jong na, drama hihen lang, any short movies and reels jong le imu jiuvin na. Chutabang chu hi khante tina jong ahipon, hijongle ka nao hi, kuku, khankho nei ahin, mi khoto them in na, nga apen, chuchun, bedsheet toh blanket khat jong apen, ama hi inu hi hoitah a kihoupi thei hile pha ding hin, ana jong angong thim in na. Mihem hi ana ngon teng le hin alungbul hinglou toh kilou jing in na. Ka vet ahile, pohna um kasa mama jing in, eima nu ham khat dinga ihisah ma hijongle, anopmo jing ahin na. Chutabang ho hi, in hilou va hung kha hijongle, henge akingolsah gollhang chapang ho chu kati poi. Chutabang a neilou genthei, minu mipa ahilou le, ho hi, ahilou le, houset, engtol ti ho abol lou in na. Inei khamkham uva ikithopiu hi Pathen lunglheina jong hite inte ti kaginchat jeh a hiche vlog hi neocha khat kahin sep ahin na. Ipi hile ka nao chun thilpha lettah abol e katina, ka expose na jong hipon, keiman kalungthim tongkha khat ahi jeh a chu public in jong kihilna thei a inei diu. Kaginchat jeh a chu hiche video hi chomcha share kahin bol hin, video ana ve pan tau hite. Nga hi kaduchai e tin, tin le na. Tuitat ana ne tau ong he nu. Chi kalahpi ti ta chu ken. Kithopina kalah e. Chi jo chu hoi jo ham. Ken la chi jo hi hoi ham kati. Na, ti khu hoi chu. Ahile, chi jo chu kilah tah tah na. Kipah va de. Keu kakipah e le. Khankho a nalahpi ta hi he nu. Nga jong nape kit nalai e. Nang tabang ngai lungset ngailou ding. Khatvei a jong chu sum dalha hih in, sum joh napeng kati, nangin mun chom a kijoh in kati a, Na dalhah thotho a um nalai chu la. Ka man lou chu me. Khankho nei nu a. Ken ana ne ta ong nga chu. Hun khat kha, hun khat. He un na ho hoi a na um u ang. Kei hi kol hi sa he. Ai lo, ka upa hi chu. Ama hi ka nao hi chu. Hoi a na um u ham he un ho. Sa langa ka um ve, in jong kinei nai lou, ka in jong. A keiho jong bahar a ka chen. Keiho jong in nei lou, keiho hi i kibahchat nu he. Nei na hoi ang he lou. Ahasa le ahasa i kihet thin to ei bo e. Nga chu ijat di um nalai ham. Ka hop hop ma. Aya, a hoi ta ve na i pho ro di di la san lheng ya. Ya, a thao tam in tin na. Nang sang vala na chu a di hi ya. Sang ni lhing di chan a ka cho hi chu. Ipi nga ham boi. Nga chik ati ho khu ya ei pa wa ipi ham ka het lou. Ka het lou ei pa. Na lungoi mon te. Lou nangin a hoi e na ti ti chu ka kikoi chu na. Chi khu pha jo chu chapang hon jong na. In vel ho thi pha le a neo jo khu pha jo chu chi kichoi. Khu hin Rebecca koma hi pun ve dei. Pun ve vang ka nei hi in na. Dilsil athah khat ka u in ipi hi athah li ka sil kha nai lou hi nang kila jing ta i. Hovin kai na na ni kisil ta tulai. He ngai lou ngai lou ama ipi ka nei na chu. Chi ana kisil jing ta ong. Phana chu, phana chu, a choi kiju in lang, a sum chu kikoi tang, keiho a dinga pa panna um lou chu me. He u na kipa na mo. Ka kipa val val jing e boi. E, lo sa. Na nei hi na pun sil ding. Na ga ga na, a kigan thei ti ni lou ki a. Pun sil ka pi di ham. Ha. Pun sil blanket ho ka pi di ham. Pun sil ka pi di ham ati chu pun sil. Pun sil blanket kisil ding ho, lupna kisil ding ho na nei nam? Bedsheet ka nei lou. Bedsheet na nei lou. Lut no, lut no, he nu chomkhat tou te. Sa na don nom am? Phan ti boi. Kiphat lam hi tongo na don nom le, i tunu i om sa thei u chu. Ka nao hi khankho nei na sa ma. Na ja thei ma. Chi ho ong. A hoi e. Nga han. A chanu khu a chanu. Mi khu tu thim na mo. Na ngailut nam nang. A pha mo, a pha mo mo nge. Boi lo na nei u khan hoi. Ka nao in lo nei chu. Ama hin lo. Ama hin. Sali, ya, ipi mi. Haokip mi, Haokip. Ka tina, ipi sali sa. Oh, ama hin a. I headmistress hi chu school a. School khat a dinga a let pen na. A naopa khu district judge. District khat a dinga judge hita na. Government a. Anu le apa vang khu pension hita chu ani ni na service a pension hita. A nao pasal khat pa khu, nang het dinga ipi ti kisei di ham o. Food and civil supply kiti di ham. Ima het tu leu hen kate mi a tui tui nung ho a dinga thang mui kiti ho. Nu a ko poi, a ko poi, nang jon kijo ine, keiho ding ko poi. Ngai poi, ngai poi. Keiho ima chang ka ne do hi ve. Bedsheet ni to blanket khat kan choi nem chi chi na na, phalbi lai a no a no cho chu kichoi ding. Kisil dan na. Kisil ding hi a chi hi bed na kipha ding o, chi te ni hi kipha ding, chi kisil ding hi chu. Chi jong hi bedsheet. Inge. Ani na hi bedsheet na. Ni chu bedsheet na, khat chu ki, quilt na kisil ding. Ani khat chun choi le chun plastic a ke. Nom tho le ani ni kung ke koi yang ta. Aya, ani ke. Plastic ani ni kat na le. Chila hin he ping e o. Sava chu ba kan pu da. Macha ka ne lou ka chate hin na. An che ho hi ha ne be lou dal ho po, mangan ho po, an ka ne ji wa ke ho hi na. Macha hin ke wa ding in macha kisa boi hi ta. A kat lou di chu. Kane lou. Talap te hama. Sikhal khu ne sa tong. Ne so, nao, sikhal chu. Ne sa re dang la kane hin chi be chu ne o. He u he na jong ngong thim da ne. Kichoi kom ta, ai tu kichoi jing o. Ana be he ngong hi la phare ya. Phaten lhep mo na bu e, na bu e. Lhep hoi selin. Cho ken nan lhep pi nge. Kichoi ta ngo ko lou pi. Ano ngap se. He u chi, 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 chi. Aja ta lou pi o. Chi, chi. Ka kila diu ta na. Kichoi tang, kijo, kijo ne. Choi na kijo tang. Um hila khat ka nei tau hi me. Kipa umin video ana ve ho jouse, maban, maban a jong eiho hi, Pathen lungsetna Kukite population jong hi itam thou tan chulai lai hi, anei jou jong tamtah aumin, avaicha tamtah jong aumin, ahilou le middle class family jong aumin, genthei tah a natong a kivah jong umin, jouse a kivah jong um da lou ding ahi na, ajeh chu society khat ihi tah jeh uvin. Ipi hijongle mi chunga thilpha hi bol utin, ana bol ho jong kipa umin bol jom jing utin, nikhat a nangin mi khat ahahsa khat, anchang sel nga sel gup napeh man a chun nang an nangol na ding jong aumpon, na inkal kichoi na ding jong aum deh poi na. Hiche chun thilpha hi kei keu keu kahipon, kanao keu keu hipon, mi jouse abol thei chan in thilpha hi bol u hilen, Pathen lunglhaina jong hintin, eiho dinga jong malsomna, Pathen phatthei channa khat jong hinte ti avel a isei doh nom in tin, tunia ka vlog hin ve ho jouse nabonchauvin, nachung cheh uva kakipah in, kipa thu kahin sei toh kilhon in, bye bye.